kita terlalu sering minum obat-obatan yang mengandung bahan kimia, itu kan nggak bagus juga. Nah, ini Oma punya resep untuk mengurangi batuk. Ini ada jeruk nipis ya guys. Ini jeruk nipis. Nanti kita peras, ambil airnya sedikit saja. Terus ini madu asli guys. Ini nggak ada mereknya ya, karena belinya langsung ke petani madu nih, jadi tanpa merek ini. Nah, ini kalau siang Oma kasih ramuan ini guys. Cukup jeruk nipis diperas sedikit, dikasih madu 1 sendok. Nah, caranya seperti ini. Kita mengiris, kalau mau mengiris jeruk nipis itu jangan seperti ini. Kalau seperti ini itu airnya nanti keluarnya sedikit. Nah, kita ambil seperti ini ya. Nah, seperti ini ya. Nah, ini sedikit saja, jangan banyak-banyak, karena kan anak-anak kan perutnya belum nggak begitu kuat sama asam-asam. Nah, kita peras di sini. Kita peras guys, airnya sedikit kan. Terus kalau sudah, kita kasih madu. Ini madunya kita kasih 1 sendok makan ya guys. Nah, untuk malam hari kalau mau tidur, Oma bikin lagi ramuannya dari tradisional juga, bahan-bahan tradisional. Sama diantaranya madu 1 sendok, jeruk nipis sedikit, jeruk nipis sedikit, dikasih bawang merah yang sudah kita tumbuk halus, sama dikasih jahe sedikit. Terus nanti kita campur guys, dikasih air hangat sedikit. Ini juga nanti kita kasih air guys, sedikit guys. Seperti ini ya guys. Nih hasilnya. Terus nanti kita kasih minum 1 sendok saja. Ini untuk mengurangi batuk. Madu itu banyak sekali manfaatnya ya guys. Jeruk nipis juga. Jeruk nipis diantaranya bisa mengurangi batuk. Kalau madu di sini ada antioksidannya banyak sekali. Bisa untuk mencegah penyakit-penyakit kronis juga, membersihkan paru-paru juga. Itu pakai madu yang asli ya guys, yang belum ada campurannya gula. Ini masih